khona la sakhweta khona mina. Thole nje kula ihlahleli sisuthi. Ya ntwana nami ngiyabona ngilambekile ntwana asekhanga kahle. Ayibona into le. Mina manje ngicabanga ukufika ubhuda ngoba ubhuda uye onamaplani amaningi. Uyithembana ntwana usabusutha bona. Asethembe kakhulu. Sidla mnandi mina. Usutha. Ngiyangithanda umfana umngane wakho. Asam umuntu obona sithembane mina. File wena usilima samisele kulo mfana. Mara wena ufuna ubotana amaplani akho wathi hayi njengoba shitela umfana lenyanga ntomlungisa in 2 days. Mina ngithile majitsa la. Sure, school. Ivaro floppy, endakhona kokuqala sili. Bobuya ngobumnyama ushasha, bengikubelieve, bengiphatheka kabi noma ukhala loluthando belidima. Kodwa today mokhala ngisana ndaba, ngimuskiphi, buka qondile. Yini le double pena man, hey. Uphi na imswati la. Hey. Ngubani my love? Hey, Mswati. Ya wena ekuseni. Oh, Sahamba la wena enza intetho. hey, ugcina wena njani mayitolo sihambana lamangani bakho? Ayawu ngibamba uthi wathini nangathi ngikuthelela sefasapha. Ngathi ngiqoqe indzaba yami ukuthi bangihlabile wena kanjani. Marandana yami ngengulahle mina kuseye wena thina esilawo sichama kakhashana. Baba sami baba. Awumeka kancane ucoca lebra yami. Yebo sami isikhathi baba. Ucoca lebra yami. Ungakhohlwa isikhathi baba lesihambe liba. Check manje siyanga la dawana mina kena angisahlani mntwana kancane mara wena isezi intana yami. Ya. Ngikufaka kwisimo sami. Hey, sure. Ya. Hey, laba bayapi nje sekamfoster so. Ay, something wrong la bayenda la sithi ngibalandzele. Mshada ngeke wami ngithanda lo. Ya. Hey, machit. Ya, small. Hey, lumfana lo. Hey. So igang kana nabafana lo. Yini ke? Ekuseni mina. Lela yinda mina. Hlala emzabeni. Yeah, sengiplan mase sihlahleni mina. Sinamangozi. Manda nqa. Phikiswana mina. Ake ngisikhohle kutsala le nto. Planet Red mina. Uhlala la. Ngabe isikhohle kutsala. Ukhamisa la mina. Angisho intwana yami phela lapha yona. Kufanele bangijwayela amasimba laba abade ukuthi bedengani labangirasela mina ngcono ngibafakela yini lamo. Ngoba into le bayintana ngibona abafana laba. Kusemadoda. Ngibona le nto yenintake kugrade. Ningitana negrade ngakena. Kuthi ngaliphi la ngaleli khalela sahlaba khona tinja. Oh ya. Lenza lapha phinze yadala futhi. Hayi ngangifake ngiyacela mina. Ibabi. Hayi kahle kahle. Tshele mina. Lapha ya. Abantu nathuba ntwana thina sifike sithatha ukuthi ebusuku nomanyala kunankinga. Mase sizothola imali. Lo uhlala yedwa. Semanini Sikibula igqoko. nini ngijwayela kabi. Sesihlala sicela nibamba tinkunzi nyo. Sesimaphara nyana sesebadu tinja. Sesita ngale tinja. Igqoko. Nisene ngishaya kuse. Kuseni ngishayela ini. Nafuna ngishaya kuse. Nini kanti ohlelo sajoyinela ini. Sekade ufuna ngiphume esikimini senini. Sengaphindza ngikhulumise nini never. Nawo nakuteka. Okay. Nakhuteka mnaka. Saka ngikhuluma naye ngaculuza buda mara imve yakhe sewe. Angimaruma nkomo. Boyikhutha naye buda. Yeah, mina ngomkhulu. Abo mara ngabona. Mara lembe lendaba yimbi mathule ngabantu batawukhala. Except la nathi kumele sihloniphe phela ngimindo la serious yabo vele kumele sihloniphane. Ya sihloniphane naye ikhumhloniphe. Ya mara yavisiseka ya Semadoda iphelele ndasamitso social mission engitshela ngamadoda. Except angithi pizza sami social mission. Okay, sawa. Semba wena. Baba wrong sound seleba. Nani basa ngisanenza lesiyakiza. Baba tonic say fige baba tonic say utobona kumnandi lapha fige baba tonic say fige baba tonic say fige baba tonic say utobona kumnandi lapha fige baba tonic say fige baba tonic say fige Ada ngeke wami ngithanda lo. Asangena khona la kubula mna simala bathi. Ingathi hlaba. Mayisnas.
check out family Ngavela sisizela abo 2 minutes. Angivele. ngavela abantu 5 years ngizosaphisa Ya. Usana. Oh, laba bantu tukanga ngala. Ininzi sinye ngoba khona ihlade ipi kanyona imilo hamba. Angithandi ukugama. Abantu suke bangilindise kusele ngijahile phela. Ya ngiqeba nini? ungahambi sekuphelele umsindo ngene indzabeni isitolo Mara futhi nemali khona letinye Kube yini kusele? sasithola imali baby ba-tops yabathengisa. Ayibona njani kusele? wendani wayekela indoda Vele bafuna kujoyina madoda nobe elibele. Mara wena ngeke ngibita ngentwana. Sabini. Ejale Mpunzi. Ngiyavuma ngonile ngindiswe bangani. Bengicela ngimxolele njalo. Ngibonile impilo yokubulala umuntu ukuthi akusiko kulula. Ngimxolele Nkosi. Ngicela umxolele Jale Mpunzi, ngicela umxolele. Ngiyacela Nkosi, ngiyacela. Ngimxolela ngi. Ngimxolela. Undakalani? No. mina labafana noma-Fridays tobanyile imali yakho ngabi ngiyo Hayi semina mningile mina. hawu ayikile lo tokukhatsata ngayo noma nini imali siyabanika Okay, mina neba sikhulumela. angeke It's your boy Chase Speed. Rough. Shinalena iphumla funa silandlela libeke lethu lapha kula majita. Sengiyimele sivo ethetheni. Oh, makithi. Ya baba. Kambani. Hayi grand funa silandlela libeke kula namhla. Liphi libek? Lilali letinje yakhona. Akhohlwa kathini mina yathi. Baba sabe silandlela imali Silandza. amajita ngeke. Hayi. Sabe silandlela. Bangena amawuzu wemadish. Back, Sekujalo madoda. back. Let this silent get Imali ethola Fridays. Umlomo khole makota bu. Mina makota mina sisile makota mina. sela madoda lawa ngathakasanga ati kahle lawo sekangigcina itsala kumele ngiwakhombe ukuthi ngiba Sikhuluma nani? Ngesijwayele kabi. Wena futhi wena ufuna kushaye wena sotenda ipost. Phezu kwakhe Wena usijwayela kabi. Sijwayela kabi. Sijwayela
Hala beshana. Namhlanje basijala kahle. Ufuna kubabusa. Ya, kuba ngithi boss la ngosiva ngolomfolo umfisha lo yathi. Ha, Ngaya. Nganemasa shaye wena. Cabuzela. Semna ngicela ngadisappoint mina ngithembe wena mina ngiyalo nje i-chance yakho ukuthi bashaye. Ntwana yami akuboloku lokhu nalokhu kakhulu umdlalo lokhu yisebenzile abafana laba kumele bangafi. Madoda. Good luck madoda. Kulunyana la. ya, kude lo mntwana akulunyana. Match. Jelile wena. Bule lokho wena njalo buka nje. Hayi siyovuka ubona. Buka uwi. Awi. Ngitshelile lo mfana, akunalutho la. Wena sewuphathwa ngimi. Labafana labanye bahlela imali. Abantu abafana belela Kulenza wonye. Thina baba thina sibuya lethi. Lekangkhona. Phela mina ngevanga nje lutho labafana. Lo aphathwa ngimi lo ya. Ngiyasho ngihle tindoda mani tinda ngifisele mbeni mama. Ya, into setamba kahle ke manje. Ngathi lo mfana utenda ibhozi lo. Ngicocela kahle. Vela ngicocele kahle. Indoda. Ya, bathi khamba. Awungichazele kahle indoda. Nithi khamba. Ndoda ngicongchazele kahle la. Wena kahle kahle isebenzisi sakho kumbe wena ucela lisido kini. Kahle kahle ngibani iboss kahle kahle la. Oh no man, lapha ungayithathi njalo lento yabo. Kude uthi ngisebenzi noma uyincele bani la kimi. Mina nawe simajitha. Sasitana siyaphilisana. Uyangidinga nami ngiyakudinga. Wena ngabe kude lo wathi phandle kwami. Lengijwayela kabi le. Cha ukuthi ngidoyilalela mayikhuluma so. Ayiyanya le. Hayi. Yabo, njengoba bengisasho kumele ukuthi ngintroduce kulentwana beyaji so that sizokhona ukuthi sibumbane ezinje bengisachazela yabo lamalanga la yilo ngai understand ngalo Mina ngathi ungijwayela kabi phela kuseni. uthini Yini? okay Ungijwayela kabi. okay ayingaphushani Fana 6. Tukane uvuka khona. Ngiyakutshela. yo bengangibuka asinayo lasimanje sibuka
Bayashayana. Bafana sebathelela lapha basahloniphi. Sebashaya nje ngelitshe noma njani. Mara ngena njani ukuthi labafana bangihloniphe kuseni? Abakuhloniphi ne? Mina ngiyibona. Ufuna bakuhloniphe. Nanyalo ngenda bakuhloniphe. Ya, phela bangihloniphe kuseni. Sanenge. Okay. Okay. No, right kuseni. Yabona ngikusave la. Ya, labafana bathelela basasihloniphi man. Yabona le kulo kwamna ukuthi ayikhokhela. Iwena ushajwe manje. La siyathingana. Uyayivisisa man brother man. Ngiyasaveana. Ngibani lo ngishayile? Ngumajaha. Futhi susa lesandla sakho la. Ngibani lo shayile? Asingathi ngumajaha. Just wanna call you, don't ignore my calls. I just wanna call you, baby señorita. Just wanna call you, yeah. Impilo madoda. Ay. Ningilikwala, hlale ngishajwa. Yo, njani impilo lenjani? Bantu bamnanzi bashana, nami nje sengifuna kucala kujima ngiphume. Into konke. Impilo. Athi kuyafika ngala abangathanga nje. Ngiyibona phela Musi. Yini? Mara ngingahamba wena. Le planet isabona. Allah babashisin so. Ne anale weda naye ayivuma lo mfana mjeya akekho la sitohamba sibuka abafati ne Ubamba wena msimba ubamba. Kwenzakalani mayela? Indoda bamba konke ngambabambe bonke Mina ngathi ngibona ngathi udigijimela lo munye. Bambe bana ngikadlula gijima la ngithi bamba le. Ngabushito phela. Wena sa. Yini libalekelayo kanje? Nginginga namangathi ngithi lethi mangithi club hey. Ngaba bafana ngiyabona ukuthi lezi nkintsela lezi. Hayi chief, ngoba umani balekele noma ngayini. Phela ngimangele lapha ngithi Ngithi phela sekwendekela amanye empenywe mara next intwana. Mara bakulaya la. Angeyomana abantu balekele noma ngayini. Wathi ngani bafika ukubingelela le. ngakuthina bo. Mine nginenye intwana lefunakalayo la manothi angikutshela ukuthi ngifunakala ngani. Uyacalana. Calala. Inginga. Mina angisimbi lo ofunakalayo. Mara leyo ukuthi ugijimiseke noma njani. Phela nami ngimali ngagijima nje yabo. Hayi ukuthi bathi mina ngiyenda ukuthi wena ungasagijimiseki la yabo. Ja noyibeke. Hlala celeni nabo. Ukhuleke relax. Labafana laba batoti nabe batosaba ngoba sesithu. Ngiyabanga manothi inkinga wona mfethu inkinga ukuthi wena ngikufikile lapha jini lapha ukhuluma ngawe athi wona lo yambambe bonke. Hayi mina bengidigijimela ungakunaki lo. Nje By mistake angeke sibe yithu kodwa nabeda thina siyobe sesi4 baba unemanga baba ngeke siyifo njani ekubeni siyithunya ya nginemajithi hamba la uyabo unemanga yabo angifuni kona lokho angifuni namanga leka ngajaha ngagagabi ngalabayo yabo
yabo nginemajitha nami angihambi one man show gym yabo. Okay, hayi yini manje? Ngibona. Oh, okay, jabula kuba uthi ukhona indoda manje awusho uhlalaphi vele wena? Mina ngihlala ngale ekhalisha ngephasage la. Mayesu sengijabulile nyane. Nalabanye bafana bebangihlupha blank sebavalile ma-holiday sengitiva ngihipi nasemoyeni. Oh, okay, hayi nokuba happy kwakho kuyoba ngoba